Inayatin nyo lang. Inayat lang. Dahan-dahan. Para walang matumba. Yan. Oh, very good. Very good, Kuan, Chantel. Go! Dahan-dahan lang para hindi matumba. Diskarte na ni Kuan. Oh, sige. Kunin. Kunin. Go! Ang gagaling nila. Picturein nyo manida. Okay, go! Dahan-dahan para hindi matumba. Dahan-dahan. Ang gagaling. Go! Inayatin nyo lang. Dapat nga matumba. Go! Maxwell, go! Go, Timothy! Very good. Go! Haser, go! Go, Haser! O, isa na lang sa blue. Go! O, kunin mo ulit. Kunin mo. Very good. Next. Last sa blue. Go! Go, blue team! Go, green team! Sino na nga ba? Red! Nasa na ba yung talpas si Red? Red, team mo na!